Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Thema ass gesond liewen, Niveau A22, da maan ech bësse méi grouss, voilà. Fëllt den Text wann ech glift aus. Fëllt wann ech glift alles richteg aus. Wat méchs du fir gesond ze liewen? Saz Nummer eent, Ech maachen, jo, wësst der et, all Dag e bësse Sport. Saz Nummer zwee, Ech ginn owes net ze spéit. Schlofen. Saz Nummer 3, Ech iesse reegelméisseg Uebst a Geméis. Hei ënnen gesitt der, dat ass eng Orange an déi Orange déi danzt. Saz Nummer 4, Ech drénke keen Alkohol. Saz Nummer 5, Ech fëmmen net. Saz Nummer 6, Ech ginn all Dag e bëssen. Also dat ass eng Direktioun, Direktioun an Bësch ass männlech, also an de Bësch spadséieren. Saz Nummer 7, Am Summer fueren ech och heiansdo, net heisando an och net agendas, mee heiansdo mam Vëlo. Saz Nummer 8, Ech iesse bal Séissegkeeten ass e Pluriel, keng Séissegkeeten. Saz Nummer 9, Ech ginn heiansdo, dat ass eng Direktioun, an d'Sauna, weiblech. Ech ginn eemol d'Joer, Hausdokter ass eng Persoun, männlech, bei den Hausdokter, an dat gesitt der elo hei net, a bei d'Zänndoktesch ass weiblech, also bei d'Zänndoktesch. Saz Nummer 11, Ech iessen net ze vill Fleesch an ech iessen och keng Chipsen, Pluriel, gesitt der elo net, an ech passen op meng Gesondheet op. 12 Sätz an hei nach e klenge Scroller vu lénks no riets. Lëtzebuergesch léieren op exercice.lu, ass dat net super? Sou, da maan ech elo mol e bësse méi kleng, nach méi kleng, dass der alles gesitt. Sou, lo gesitt der alles. An dat sinn dann meng 12 Sätz. An da verbesseren ech déi. Hei ënne riets op de bloe Knäppche klicken. Abracadabra, Hokuspokus, Simsalabim, eent, zwee, dräi. Ganz gutt! Alles richteg! Dat ass jo de Wahnsinn! An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op Grammaire.lu, ech sinn och op Facebook an op Youtube, an dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn, Au revoir!